Yun guys, manirado namin. Oh, hangin oh. Hangin oh. Hangin kayo. Udah naglagubo, nagkilat. Ay, ginoo ko. Oh. Grabe nga. Da, panguan na dito. Kuha dito. Hangin kaayo guys. Oh, naglamba-lamba oh. Nawa. Oh. Ikuha na na diya Gwyn, hinahinaya. Oh, kuha na sili, taro nga, ibalik. Kaya tungod sa hangin. Oh, hangin ka guys oh. Naglagubog yun. Wala tingay din klase ko ma. Kita ni mo hangin guys oh. Oh, sige butang dia. Please like and share. Oh. Tang. Wadaw kuan Gwyn.